Tambe mi ta sondeando e posibilidad di bin cu un ley cu ta protege nos muchanan for di tipo di informacionnan asina aki te cu nan cierto edad. Ami ta kere esaki ta hopi importante, mi ta kere muchanan riba nan mes nan cerebro no ta completamente desaroya ainda riba cierto edad y p'esey mi ta kere ta responsabel tambe pa nan haya cierto informacion na un cierto edad, na un cierto madurez di nan bida. Aparentemente esey no ta importante pa señor Miguel Mansur cu ta keda bisa den su plan di gobernacion cu ta pa tur scol, pa mucha, hoben, tur hende tin cu haye, pero mi ta kere cu esey ta un actitud ekivoca, mi ta kere esaki ta un actitud peligroso y cu nos tin cu evita a toda costa. P'esey tambe mi kier informa pueblo awe mainta riba esaki, pa asina pueblo por ta bon al tanto y keda pendiente tambe kico ta sucediendo den parlamento, kico cada partido ta para pe. Bo por ta sigur cu nos partido ta contra e agenda aki y sigur sigur, si cualkier cos na aki mester mira pa mesa, lo vota contra di esaki. Kere esaki ta un tema nobo. Si bo wak bon tur caminda rond di mundo, e tema aki di ideologia di genero ta un aspecto relativamente nobo y ta p'esey tambe pa nan por a hasi cu tur cu bay scol, cu cierto cu nan cambia, por ehempel, bota baño pa diferente generonan, ta leynan y manehonan cu tin cu wordo adapta, leynan cu tin cu wordo introduci pa esaki por sucede. Mirando esaki no a sucede ainda na Aruba, mi ta kere e ta pone den un plan di gobernacion pa laga pueblo sa kico su intencionnan ta, kico su plan pa pueblo, kico ta su vision pa pueblo, kico ta su vision pa muchanan. Anto, pero cu si e drenta gobierno, cu e lo bay introduci e tipo di leynan aki y tambe maneho aki, pa asina e por haci oficialmente. Mi no ta kere e ta algo cu ta aproba, mirando con nos pueblo ta opina y rechasa e tipo di pensamento aki. Y sigur sigur mi no ta wak ningun ley cu ta bisa oficialmente cu esaki ta ok pa.